sikok yano sikok hanjagui buni bwskango balai lachima singcha khlaijagui eba rwngnokni tiklaidajak mani yagulo khao khakama habjagui tini o sungchano yakri thangka auxilium school ni jotoni sei topper student hini mano bukuk lahari deborna koktomani yagulo chini khorang eba dalbidal kokthum bedekni bisingtui awaimung khlaijak mani yagulo haste ganangui no chini tipra sarok eba hasani lukurok urpati laikha phiaba kha khamani kok obono tini tamoni bagui saboni bazarani bagui eba saboni dagarmani bagui osungchano yagarna nangkha hasini khoroksa sajak bukuk lahari debonma adin salo big bazaro thangui tamo tamo ongkha eba tamo tamo khe lachimung jakha usugrang narak jakha bebak koktoma eba bebak kothoma chini khorangni bisingti jeng tabuk saiman lainai adin salo sangrong sal diporni thik 11টা jorawono borok khorokburi commerce ni student khorokburi no borok big bazaro bini miss ni bagui manai mungsasuk chokar dajangnani bagui manai nyani thangmani phiaba wansogoi je thangmani kifili manliya borok khakatei aro damsaya damneya dam thamni sei kabang big bazaro borok sikok sanamjagui soboinar jakha phiaba sungmung tabok o jagao se minor buri rokno eba minor sarai rokno chaya lama tei illegally bahike shopping mall ni security guard baroni manager ok kasoinar mankha abo hai patimung khlaijakmani bagui no tini khabo kha khamani habjagui osungchano yakri thangka bokok lahari tabuk adin salo tamo tamo hanjaka borok soikubai patimung tamo jeng khanalayana chini bukuk jasmine dongo chini bukuk puni puilana bukuk jasmine no ang sungnani musungo tamo khainani norok adino big bazaro thangmani thangai tamo tamo khlaika erpore tamo tamo ongkha kicha lukurungno saikna जों थांगा बिग बाजाराव हिंगे आफरो बिनि लाहारिनि यागो बेग दंमानि आ बेग नो बो आ काउंटरो जमारना हन थांमानि से बरक बेग नारु गयावै बेग सिल खलाइरि रहरो हिंगे बा जों हाबै पाखे बेग तैनो हाबका हिंगे हाबै बोरि नायना हनु हिंगे बा बो शर्ट काइनि नाहारै सिनिम बसकांगनो बो ट्रायल रुम हाबका हाबो हिंगे बसाव नरक माने नायना हिंगे नाय फाइदि हिंगे आबन बागै जों 1-2 मिनिट नि बागै थाङै नाय फाइका फाइबो बतो ब ट्रायल रुम बिसिङनो आं कल खलाइनाय खेबनो हिंगे बोलो अंखरि फाइका हिंगे बसाबायका अमरि कतर नाइलिया कलां थासिनो हने तनि रिका हिंगे जों अंखरि फाइका कोन पाइलिया आबनोलो जों अंखरका हिंगे स्टेयर जरा अंखका हिंगे आबनोलो जों ओगलको नायसिंनायका बो फाइयाको हिंगे बो जों तेसे थाङै नाय खेता हिंगे बसाव कुनया नरक थांबायदि हायपन जों थांलिया आ सिकिउरिटी गार्ड बनो कुतुबो दं बरनि रिमान खा हाय यांले बो आरि रक्सिन बिस्काव तस तांगिया तांमसनु गया बनो आबसे बरक आ मैनेजर नै छावा बेरै बो फाइ जोंनो कुतु खांगोखा आबनोलो ऑफिस दलाङै थांका हिंगे आबनोलो लाहारिनो बिनमानो कल खलाइदिनै कल खलाइ साका सामसे अलो हिंगे 1 आवर नि टाइम रो 1 आवर टाइम रिगे आबनोलो 1 आवर या बेसि रिया नै छाव 1 आवर लाइक हिंगे पुलिस कल खलाइनै हनै हिंगे जों किरिमा बागै जों मिस न कल खलाइना नांखा हिंगे मिस फाइ आकोनै जोंनो बिल पे खलाइ जोंनो तलाङै थांफायके sik bill pe abo bo manai rongni bill pe abo ki jorimana dana manai khini je bill amani khini bill no 4000 segan kana abo teki sasungna ni musuk mani gangke je bag lahari tlang thang mani sil khai rohar mani abo ki phaipuru kifilpur boda sil khlaijak nungna nuka थांपुरु जेहापुरु सिल खाइजाक अंखपुरु सिल खाइजाक न बकुनु खगमा बो करेबिनि ब तंथगैनो हासि खुसि के फायो हिमै अब से ब आग दोर फाइब्रो सिग्नल रमै हाइके हायङै जंनाय ब साइबो माय
ซึ่งหมดใช้เมียหายังไงเห็นไหมอาภาษาอาทิเคมาต้องหาซึ่ง problem กันไร tamo saiman kha bini bego je ri rok tong mani chung to khana ka ba gino paijak tei khorok sani ri ni aba bono tung saidaman bin bego ri tong mani ba lahari le saidaman bini school bego ri tong mani abale abek tong mani ke abang sai man ya begori tong mani bo sai ri tong mani hene hinge jong sai ma yata olorom ja process sang sai mano ri tong haipon ba pro ajaga na manager no saka ori mia paijang mani ji orani tabo khogma ya nei haipon buruk bilip khaiya a office tlang pro bo borok lahari no hene tong pro ang saka a beg sil khaijak se hinge bhaike khuloge bori dana ni ni samase bo abure ano tin chawan nung zaro sana nang ya ba saimano asil khulogi tise kholobe rimano ni chao ngle ba sepa na silong no agibo big bazar thangjak khologi jaman thotop ma chang sil no nuga ki amti ma tong ya khulogi sima ya bo ya goi ra ya sak noro koita bo thangmani busuk jora ro tona nangkha koi gonta rong kana जों 11टा रग थांमानि 2:30 जरा रग तंना नांखना जागाव जों बंनो आपुर बरक साका लाहारिबो सासुका रिनारुगै पाइदि रिनारुगै जोंनो फान्नि रह देनि सासुका बो प्लिज हेंचुका हाइफन बरक कक नाया इनके हलगि जों सागाता फने बाइकनै जों फान थांगै रांनाय फायना ने आबरेनो सामासे बसाव नरक थाना नांगिया थानास नांगिया लाहारि बसाका बरकनो रहदि बरक मिसना बा फेयरवेल देना नांगमोन के बा बरक थांग तो होने छामा साबरे रहया जोंनो ki apro rogo je check khlaijak tongpro norok no project tongpro ganao to shopping mall to saburum burum borok kabang tong apro boda buin besang norok na bahike hanja kala sima singja khlaijak buijong kabang bu sai naisik tongmai khai pan borok abus kaun जोंनो koto khabon lo sa office trangi thang shrai shrai norok khanai man khana chini khorang nai tongai joto tahok tei buku strong hasini lukurok je lahari debor matai bini baya brok bini bandabi song balai ki request khlaimani yagulobo mung sabano borokni koimung narak jaglia eba buni buskangono balai ke lachima singsa khlai borokno hanjaka sikok sanamjaka eba ke 11 ta nisimi 2:30 ta jora sara 3 ঘন্টা borokno aro chaya lama tei borokno aro kaso jaka borokno aro soboi tonjaka pia abo simia je borokno phiogi horman kamo amani khniramna nargui piaba abo khlai jaglia borokno je rang riya sak orani kutul manglak damsani bisingo ne police no khobor jangai abo haike borokno sigri sogoro khaimani rabo jingno bo hai kokthairo kasai bega ang haino hai koksanan thangnai sini tai khoroksa bini bandabi bukuk puni bahai ma tong nini je tabuk bandabi no nini dol no bo obahai ke mani rok yagruwana nei nang wan sogoida man at nini khau bahai ke ma tong bo bai do sang dol khen ma tong khe chang bono dol nei no chang kha gai bono chang mo hai rok nei bono na tho thong ja ya ba suk borok ka ham je mo hai rong no mani rong no bor na wi simai ne da bo na man tong khe bo mung bo na man tong khlai bo nije ni go sikham bo na mani greng gai no bono kunia hanbai mani bangai bo hai ki mang school lo tabok no nimis ni nogo phain rok je pru samong wa suk pru nung boda tong tamo bono school lo telangai hanjaka jeng to khanaka bono hanjaka school ni ongkhori thangnani sajaka arum ni ongkhor thangnani sajaka borok le nung saidana bo to jeng saiman lia jeng miss ni nogo thangbai mani pore inke lahari no miss na tlangai thangkha sister songphun khaimani bangai inke jeng khe miss ni nogo no tongru khang khe lo miss bono sagang tlangai thangai inke lo jeng ke chini jeng no lo no ki phili phai phega tabuk je lahari ini saburum brum pori thaning thung tuition thangtening thung school thangtening thung nini ganao tongnai tabuk bo jorao nung koktoma man kha je lahari tabuk sangsaro tai kreikha nung manam jung phan manliya tuition bono bina chuk thayon na sigei bo nung bono tayar nugliya nung buhuro koktoma no man kha nini khau bahima tongkha bo ke thera thika theya puito sai manliya haidama tong bono to grei khai tang puito chamalia nang kha bo bai asuk ham ke tonglai man dol ro te phuayo ang 9টা 10টা ni asuk ni bisingo nang mang khana je
bo kri khane ang apro bisa saya ko bono bo kri khane sapro angke biang thang khane sangai dong bono ang hai rong nai ni buswan sogoi maya ulo si bo hai ke thoye nei sajak pro ban ang tak pun je bukhawa chongai na maya ko je bo kri khane bono bukhawa ang ka thang nei no chongai ma tong ko tabuk nini kolik no eba nini bayab no segei nanai bini besakni langmano segei na harjakka lachime singsa khlai school ni tikhlai jakka bahai ma tong nini khawo je tabuk obo hai samong chaya khlai nei rokno bono lachir nai rokno eba school ni tikhlai nei rokno bono sarai nei rokno bono hamya kok sanai rokno borokno je majara bo busthum jakteng nei nang nadan nai tabuk bono to samalia je matai rok khaimani bonong snaita jang borok ba jang je nukmani amone saimano matai rong saiman snai bomo kubai bomo jaya je kubai no no kaplai khaithang hanai ang masuri tabuk lahari bai sabrum no tongmani bo jorani yakhe bo kok thai no tabuk satogei tong je bono muito manai phungai khenang thung sari kong thung bo kok thai no eba bo jorano nang bisi lahari ni tabuk muito man jang bo bai baksa ke o Thursday wo jang bo bai baksa ke shopping khainan nei thang pro na pro jang khatong kha jake thanglai mani miss no farewell dana ba a jora rong no beshi moi to man ko te school ro ko pora rok pore lai mani te sanglai we maya angke salai sanglai we pore lai bo trong no moi to man ko ta jesmin no bang haino hai sangnani musungo ningke bo jora no bisi lahari na tabuk no muito khlai tabuk satok bo tabo sangsara kri ka nei eba nini khano soton kok aje jeng thanglai manan ang bo sao jeng mani paina hanai thanglai mani abro bo jeng moi do manu bo te school rogo bo saka jeng je assignment man pro bo jeng chini accountancy assignment man mani ajaga bo saka jeng partnership di chini topic hinge bo sao jeng sarjanan bung mili winya jeng saram nai olo future bo jeng company ro phan khulong nai hai ni samana abon moi phiaba tabuk company snam nale belai hakjal ko o sungsaro kri kha bukuk lahari tebo jeng khana ka je bukuk lahari khub topper student tongmani norogno bo jora o chuba o tuition ang thung school ni homework rogong thung abo ki soida bo busujoro tui bini talent ganang tongmani nang bo অনেক পড়া করং ন সং হেল্প সাংকে bo অনেক হেল্প খায়ো bo কোনো চাই রব খাইমা করে বিনি যত বানি ফ্রেন্ডলি কে তংব বন হামিয়া সে নাই মায়া bukuk punile nang bo bhai suba surok man ben study khana thangri tuition ang thung school rok thung bin bisingti ang bujiya ro tongoi bono sungpro angke bo chawai ne ro bole pora manu baje bo buji mani bisingti phano bo jangno bojo goi jang je siarong tongpro ro jangno sawai chubawi ro tamonai pai thago hasene lokurok no bo hai koimung bo hai request je big bazar ni against je শাস্তিমূলক ব্যবস্থা খাইজাক তং হিং রক না নাই তাব ই আমতে হাই নায়ো জত মিন্স বিগ বাজার বরক যে হাই খাইমান जों হাই বরক ন जों আবনো जों আবনো কে মিন্স স্প্যানিশ খাইনানি মুসং মিন্স আবন এগেইনস্ট থাংনানি মুসং তা যতনন কই যাও হেল্প খাইয়ে হেনে চিনি খরং নাই তং নাই তাহক তে বহু সং খাই মান kana serai tabuk hasini pori tongnai borok hai srai chikon borok no salcha dofani thinang borok no salcha dofani borok no jini thinang nei mano phiaba tabuk jung nugui mankha jung bazaro thangaibo hatibo thangaibo rungnogo thangaibo eba malkhongo kawaibo jung kabangma jorawo no buibai yasai khuje khlaijago buibai khokhamya khlaijago eba jung musungui tongaibo jini samongrokno jini rungmorokno phunugui mania phiaba bo hai topper khoroksa student chini bisingni kamai thangmani obono balai khe kha khammani kok sing obono nok nukhungni borok bai eba bini bayabrok bai kok sawai srai saiman kha bo khoroksa auxilium school ni balai topper rungkrung tongmani salta bini bisingtei dofa sinijaknani nukjaknani eba mung kotor sajaknani tongmani angkhamu phiaba kha khammani kok tini chini ganao krikha bini bayabrok tabuk bini je bencho school khulok mani yagulo nugnani musung ba nugui manlia eba tuition thangmani jora bo je sito achugo
aro nuk thong phana bono jung tei nukliya bini bayam rok obo haikeno bini buma tabuk bini takhok bukhuk bini nana song eba bufayung borok bo haino saburum burum bo achokma jagao bo scooty chalok mani eba bo kok samani bini nana bai mani kle kok sawoi bini nana ni yakung gokhe yakung bok sawoi a jora rok bini nana muitu manjagai tabuk khakamani hamya eba khayok jagmani hamya phiaba o party mung tinit bahike party na nangkha jung miani salni simi chini khorang obono chaitogei naitogei tongo jung je lahari debor mani nok nukhungo thangai bini takhok bukhuk bai kok sawoi buma bai kok sawoi eba bini je bayab rok bai kok salai saboni majrani bagai tini lahari o sangsarni yakar thanani nangkha chini khorangni bisingti obono tabuk sanani kok kalayo jung dofano hamjaknai hnai rok eba dofani samung khlaina hnai rok ngui mano tabuk student organization ngui mano NGOs ngui mano thongkrung bodolni adong rok MLS minister phiaba tini kebo krui obohai bialo kalaijak chini borok ni chini borok no subanani bagai eba obohai mukti kalaijak khamjak borok no yak tolnani bagai phiaba sumung tabuk o jagao rais sai rangni joto tahokte buhuk jongni sumung tabuk dofani hamkrai biking nai chugia borok no chuba kheche bialo kalaijak borok no yak toli tikheche aprose dofani hamkrai mano rungni bisingtui salcha dofa kuchu kotornani tongmani phiaba obonobo yathek sibai narakjago eba lama kasui narakjago phiaba chini khorangni bisingti obono jung haseni lukurokno sanani musungo phadi jung yapri baksake kok baksake je jung khlaijagei tongmani jung je buibai chatok pitok khlaijagei tongmani eba khe jung buibai control khlaijagei tongmani chini manthai no manyangai tongmani chini bo tongo dalbidal musungmani bui haino chini bo tongo manthai eba satai phiaba jung tini kebo mungsaban kok salai abon bagai koimung tabuk chini khorangni bisingti haseni lukurokno eba haseni student organization rokno obo hai party mungni bagai jung phaidi ongkholayana jobabo eba ongkholayana laharo tamni bagai hingangke nung ang tabuk thanjaga khorang tisake je lahari tamni bagai thikya a party mung soikoboi lukuni basango tubu jangai aboni bagai jung o party mung busujortei thangni sogoi tabuk buma lahari ni buma dipali debor mani bisingtui thanao affair khlaijak mani yagulo je big bazar authority ni against tamo haseni haste hapang bebosta nahar bungni against tamo yapri se abono jung chini khorangni bisingtui besrangni jorabo nailai